aga nüüd palun teie ette väikese arutelu läbiviimiseks pealkirjaga Tuleviku maavarade uuringud ja mäenduse perspektiivid Eestis kõikidel nendel teemadel sisuliselt, millest tänase päeva jooksul oleme rääkinud kokkuvõtvalt, aga nüüd ikkagi fookusega väga reaalselt Eesti olukorrale järgmised osalejad. Majanduskommunikatsiooniministeeriumi maapõueressursside valdkonna juht Ene Jürjents kõigepealt, palun. Võib aplodeerida ka Enele, siis on soojem ja toredam tulla. Ja Enel on kohe esimesel on võimalus valida, et kust istet võtta. Tänase ettevõtmise peakorraldaja esindaja Eesti geoloogiateenistuse direktor Alvar Soesoo, palun. Siis edasi Tartu Ülikooli arendusprorektor Eerik Puura, rõõm kohtuda. Aktsiaseltsi Viru Keemia Gruppi tehnikadirektor Meelis Eldermann. Ja Eesti Mäeseltsi juhatuse aseesimees Veiko Karu. Ja nii nagu selliste arutelude puhul heaks kombeks, heaks tavaks, me ikkagi ühe mikrofoni oleme planeerime nii-öelda saali jaoks ka ja olge hääd, antke siis aktiivselt märku. Ja sekkuge kindlasti sellesse arutellu, sest peamiselt on siis see faas või see voor plaanitud nüüd selleks, et omavahel asjad ära rääkida või nii nagu on heaks tavaks öelda, suud puhtaks rääkida. Ja selle päeva peale ma võib-olla kõigepealt küsiksin teie käest üsna sellise avatud küsimusena, et mida teie ise näete? Me oleme siin väga erinevates valdkondades, erinevate varade osas päeva teises pooles rääkinud ka. Aga mis on see, mida Eestis kõigepealt uuringu kontekstis, uurimiste maavarade, meie varade väärtuste uurimise kontekstis peaks tegema? Mis on see esimene samm, mida te võib-olla kõige kiirema, kõige vajalikumana näete? Eesti Mäeselt seaduse esimees Veiko Karu teist alustaks. Tere kõigepealt. Ma arvan, kõige tähtsam oleks selle ühiskonna kaasamine. Et ühiskond saaks aru, et meil Eestis üldse on midagi väärtuslikku, mida saab pöörata siis majandus kasvuks. Et see võib-olla oleks kõige esimene. Ja kõikide nende küsimuste puhul edasi juba järgmisena, kes tunneb, et on valmis vastama, võib kohe märku anda. Et ma igakord võib-olla personaalselt, nimeliselt, isiklikult pöörduma ei peaks. Alvar, palun. Me oleme siin kokku tulnud selleks, et teha esimene samm. Ja lihtsalt sellele lisaks, et rahvas ka saaks aru, miks seda on vaja teha ja mida me teeme. Sellele järgneb võib-olla see, et võtame selle vana andmestiku ette ja käime selle nii-öelda uues kuues üle. Ja, härra Puura. Selge on see, et võib olema nagu ühine eesmärk, et kui me tahame tulemust saada, siis ei tohi teha seda, mis me nagu Eestis väga sageli teeme, et me kontsentreerume pigem protsessidele, mitte tulemustele. Ja tulemuste saavutamiseks on vaja koostöö. Ja kui me räägime nagu maavarade kasutamisest, siis tuleb tunnestada, et täna on siin enamväelt juttu, eks ole, geoloogilistest ja määnduslikest aspektidest. Aga mina näen, et riigi roll on palju suurem, sest on olemas ka looduskeskkonna ja tervise aspektid, majanduslikud aspektid, sotsiaalsed aspektid ja tehnoloogilised aspektid. Ja kui me tervikuna jätame need kõik, näiteks ettevõtja kanda, et siis väga sageli me nagu ei teegi nagu koostööd, ja me ei jõua nagu tulemusel. Et kui me tahame tulemust saavutada, meil on vaja ühist eesmärki ja koostööd ja siis tuleb ka tulemus. Kui me keskendume protsessile, siis me tulemust ei saavuta. Meeli selda. Ma olen täiesti nõus ja tegelikult kõige tähtsam nende aspektide tulemusena me saime kõik teadmise. Ja ma arvan, see ongi kõige tähtsam sellepärast, et selle teadmise pealt saame tegelikult vaadata edasi, mis me selle maavaraga siis peale hakkame, sest arendaja poole pealt on ikkagi see rakenduslik pool kõige tähtsam. Aga selle rakenduseni me ei saa jõuda ennem,
kui me saame aru , mis maavara tegelikult endast kujutab . mina olengi siis see , kes nagu peaks siis nagu rääkima sellest riigi rollist , nagu ma aru saan . siis peaks tellima . et tegelikult see oli meeletu väljakutse , see , kui Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumisse see valdkond liikus eelmine aasta alles . ja mulle tundub , et see esimene süsteemi paika loksutamine on väljakutse ja . mida te mõtlete selle esimene süsteemi paika panema väljakutse ? sest pikka aega ju riigi roll selline nagu ei olnud , sest me nagu noh , siin on juba enne juttu olnud , et tegelikult see on nagu pika lünga tagant uuesti asjade käimalükkamine ja praegu Majandus-Kommunikatsiooniministeerium ongi tegelikult tegelenud sellega , et ta on üritanud seda süsteemi paika panna . meil on erinevad nišid , me töötame , Erik rääkis siin nagu koostööst . me oleme teinud koostööd Keskkonnaministeeriumiga , me oleme teinud koostööd Rahandusministeeriumiga . võib-olla tulevikus hakkame tegema koostööd sotsiaalmajandusliku mõjude osas ka Sotsiaalministeeriumiga . niimoodi , et see riigi koostöö erinevatel tasanditel pluss siis seesama pidev selline populariseerimise pool , millele Alvar tähelepanu nagu pööras . see on nii oluline selleks , et me saaksime juba legaalselt asju tulemuslikult edasi ajada . Alvar . ma tahtsin selle aja kohta veel lisada , et kui me räägime , et meil on väike vahe jäänud , siis me räägime tegelikult 30 aastast , kus me selliseid tulevikumaavarasid või mittetraditsionaalseid maavarasid ja mõnda ka traditsionaalset nagu fosforiiti me üldse ei uurinud ja seda ei olnudki nagu mõnes mõttes ka lubatud teha , nii et me oleme praegu väga kiirelt alustanud ja üritame selle 30 aastat kuidagi tasa teha kiiremini kui 20 aastaga ilmselt , sest Eesti riigil on vaja kindlasti tuleviku vaates oma maapõuesektorit , sest kuskilt peavad tulema need vahendid . noh , geoloogina ma ei tahaks öelda , et meie elu peaks paremaks minema , ma arvan , et Eestis elatakse väga hästi . aga et seda elatustaset hoida , siis need lisavahendid on kindlasti vajalikud ja üks nendest võimalustest on tegelikult maapõu . Erk Puur , aga ma provotseerin edasi , et kas , kui te nüüd kuulate seda , mis praegu räägitakse , et kas siis justkui ei paistagi nagu tegevus tegevuse pärast , õige tegevus , et tunne ütleb kõigile , et peaks tegema , aga et miks me peaks seda tegema , et siin Alvar proovib seda nagu servamisi kuidagi sõnastada , et hoida meie elujärge , et tegelikult seda tellimust ehk eesmärki ei ole . ei no ikka on , aga see eesmärk või no tähendab , see selgus kujunebki kõikide nende aspektide nii-öelda koostoimest , mida ma loetlesin . ma lihtsalt väitsin seda , et kui me nüüd kõrvaldame selle geoloogilise mahajäämuse , mis on esmatähtis , ilma milleta pole üldse mõtet midagi teha . sealt ei saagi midagi edasi arutada . ja siis , kui me siis teeme tööd nagu majanduslike aspektidega , mis on tänase nii-öelda seminari teema , siis samal ajal juba me peaksime hakkama arutama ka kõiki teisi asju , aga see on see , mis toimub , see on vajalik . aga veel kord , looduskeskkond , tervis , majanduslikud aspektid , sotsiaalsed ja tehnoloogilised , need on kõik vaja siis tuua noh , nii-öelda sinnasamma kaardile . küsimus lihtsalt on selles , et kui nüüd on näha , et geoloogiateenistus on sellise hooga nii-öelda nagu alustanud , siis kes on nagu need , kes katavad kõiki neid teisi aspekte , et kas meie ettevõtted näiteks on piisavalt tugevad ja võimekad , et seda teha , või on neile samamoodi vaja ühesõnaga mingisugust riiklikku tuge . ja mina arvan , et seda riiklikku tuge on neile vaja . küsime , saame kohe küsida ettevõtja käest , et mida ettevõtja ootab , et uuritaks , mida ettevõtja nägemuses peaks Eestis uurima ? no nagu ma eelnevalt ütlesin , ettevõtjaid või ütleks üldse arendajaid huvitab tegelikult lõpuks see rakenduslik pool , et tõsi , ilma sellise teoreetilise teadmiseta ei ole selle rakenduslike uuringutega nagu midagi teha , sellepärast et see on baas . nüüd mida siis ettevõtja ootab , et noh , kindlasti ettevõtjatel on väga erinevad ootused , ma ei saa siin rääkida kõigi nimel , eks ju .
aga ma räägiks Viru Keemia Grupi nimel , sellepärast et noh , meil on väga konkreetsed ootused selleks , et leida uusi arengusuundi . me tegelikult uurime maavarasid selle tõttu , et meil on olemas kompetents , teadmine nende maavarade väärindamise osas . aga selleks , et jõuda väärindamiseni , siin on palju räägitud kaevandamisest , eks ju . kaevandamine ei ole meie jaoks eesmärk omaette . Tegelikult meie eesmärk on ausalt öeldes see väärtusahel sellest samast maavarast nii võimalikult pikaks tõmmata , kui vähegi võimalik , sest see on tegelikult selle edu alus . ja vot siit ma nagu Eerikuga , ma jätkaks , et noh , ausalt öeldes siin on vaja nii teaduse , siin on vaja tegelikult uuringute ja baasuuringute neid töid , mille pealt me saaksime tegelikult edasi minna . Ene Ürens , panete rahapaki lauale , et neid teha saaks ? praegu oleme me tegutsenud vahendajana ja mulle tundub , et üsna . see on hea tulutoov asi , vahendada . vastupidi , me oleme miinusesse jäänud . Assapagan . aga . lõikame selle välja . aga meil on minu meelest praeguseks üsna head perspektiivid selleks , et just nimelt seda tootmist ja ettevõtlust teha targemaks . ma just mõtlen seda , et kui on võimalus Haridus-Teadusministeeriumi kaudu algatada ressursside programm , mis on tegelikult ju väga selgelt suunatud just nimelt sellele samale väärindamisele ja kus meil on võimalus seda tarka teadmist juurde panna tootmisele ja ettevõtjate teadmisele . see oleks meie selline käegakatsutav eesmärk praegu . enne ma küsin siis hästi otse , et kas on olemas mingi selline selge arusaam ja tellimus näiteks tõesti Eesti geoloogiateenistusele , mida peaks nüüd süstemaatiliselt uurima ? kas te nii-öelda kontrollite seda , mida soojusookontor teeb seal , et vot uuriksid neid ja noh , et võib-olla see tõesti tundub teile põnev . aga ärme seda praegu tee , sest et meil vahendades vahendeid ei jätku , eks ju , lihtsalt selle asja osas . jah . nii , mis asjad need on , mida siis lasete uurida põhiliselt ? meil on tööplaan , mille me oleme koos paika pannud ja läbi arutanud ja meil on konkreetsed tähtajad , ootused . millal me tahaksime sellised ülevaadetena saada . nii et selle . aga mida te ei ütle ? Te seda ei ole nõus öelda , ütlema , mida no, te . no kui Alvar ütleb , siis ütleb . Nonii , Alvar , mida ootab ministeerium ? Eriti hea olukord praegu . Ma küsin kõigepealt ministeeriumi esindajalt luba , kas ma tohin rääkida . Alvar , ministeeriumi tööandja , rahvas ütleb , et on luba . nii , kui rahvas nõuab , siis ma pean välja ütlema , et me tõesti ei uuri ainult fosforiiti , et me uurime ehitusmaterjale , nagu te täna kuulsite , uurime metalle erinevates kontekstides . ühed on seal kristalse kivimi sees , teised on settekivimi sees ja võib-olla uurime ka glaukoniiti ühel hetkel , võib-olla vaatame ka savi ja selliseid lihtsamaid asju üle . hetkel me tõesti ei uuri põlevkivi ega turvast , kus me arvame , et need uuringud on suhteliselt heal järjel . aga kuna Euroopa Liit on ka teinud ühe nimekirja teatud elementidest , mida nad nimetavad kriitiliseks oma majanduse ja elu jaoks , siis me seda nimekirja ka pisut järgime ja sealt nimekirjast oleme endale välja valinud mõned potentsiaalsed nimetused nagu vanaadium , fosfor , noh magneesiumi me juba toodame , eks ju , vaikselt Eestis või keegi toodab , eks ju , Eesti ressursist . ja haruldased muldmetallid , need on nii-öelda geoloogiateenistuse praeguses nimekirjas . Geoloog ja keskkonnateadlane Puura , mida peaks Eestis uurima põhjalikumalt , mis on need valdkonnad , mida teie näete või need maavarad , mida teie näete , et peaks uurima põhjalikult ? no kui geoloogiateenistus seda ei tea , mida uurida , siis kes veel teab , aga ma tunnistan , et mina kuulun ka geoloogiateenistuse nõukokku , nii et need plaanid , mis on ette võetud ja ka ministeeriumi poolt , kust on siis nõukogu esimees , on nii-öelda nagu kinnitatud , see on , ütleme , Eesti geoloogide parim visioon . Nende teadmatuste juures jällegi , mida ma nimetasin . ja selle arusaamise juures , et kui sinna kõrvale ei tule näiteks tehnoloogilisi uuringuid , sotsiaalset komponenti ja looduskeskkonda , siis eesmärgile tegelikult
ka väga pikemas perspektiivis ei jõua , aga ajastatus on loomulikult selline , et mida inimesed väga sageli ei taju , on see , et mingisuguse ressursi uuringutest kuni kasutamiseni , siis see ajaskaala on ikkagi väga pikk , et me räägime siin noh , mingi kümmekond aastat pluss . et noh , ettevõtjatel , mis ei käi osade maavarade kohta mm , mida me teame , noh , ütleme lihtsamad asjad , ehitusmaavarad ja sellised , aga praeguseks teemaks oli nagu tulevikumaavarad . et ikkagi noh , me räägime sellisest pikast ajalisest perspektiivist ja väga hea on ju ka see , kui meil noh , nagu on ettevõtteid , kes on võimelised siis ka noh , pikas perspektiivis või tahavadki mõelda , et noh , Meelis , ma küsin nüüd põrgatan palli edasi , eks ole , et kui näiteks Eesti Keemiatööstuse Liit on valmis vaatama erinevate maavarade poole , siis tõenäoliselt , mis on perspektiivsed , siis samuti mitte niimoodi , et kahe aasta pärast peab nagu kopp maas olema , et muidu me ei ole sellest huvitatud . et siin on vaja nagu sellist pikemat vaadet . ma olen sellega täiesti nõus , et noh , nagu ma ütlesin ka , et selliste uuringute puhul muidugi ei saa arvestada paari aastaga . me tõesti Viru Keemia Grupis või ka Keemiatööstusliidus noh , erinevate ettevõtjatega rääkides , noh , nad saavad ju väga täpselt aru , et kõigepealt baasuuringud ise noh , 5 aastat , 4 aastat ja sealt edasi tegelikult kõige tähtsam meie jaoks on see , et kuidas seda kõike ikkagi tehnoloogiasse rakendada . ja tehnoloogiline pool , see võtab veel omakorda peaaegu sama , eks . kuni me jõuame tegelikult sinna , no ütleme hästi lihtsalt , et selleks , et jõuda maavara tegelikult kasutamiseni , on 7 erinevat etappi Eesti seadusandluses . see tähendab seda , et sa pead tegelikult üldtuuringud , geoloogilised uuringud , keskkonnamõjud , neid on nii erinevaid tasemeid , mida sa ennem veel pead läbima , nii et see kõik kokku tõesti , no 10 aastat on hästi öeldud . ja nüüd , kui veel noh , minu nende aspektide juurde , aga siis , eks ole , kui jällegi seda nagu tuge ei ole ja sul on kõik juba tehtud ja siis , kui noh , nii-öelda kohalikud inimesed tulevad välja , võtavad kitse kaasa , eks ole , ja tulemus on , et noh , nii-öelda riik ütleb , et sellistel tingimustel noh , nagu meie ei ole tark riik ja meie ei oska ära põhjendada , miks seda kõike nii-öelda vaja on , siis sellise tulemusena jällegi tulemus on null , noh . ja vot sellepärast ongi vaja kõiki neid aspekte koos vaadata . kas Mäeselts on nende plaanitud uuringute suundadega seda , mida plaanitakse uurida , rahul ? Kindlasti oleme rahul , sest see on meie tulevik ja seal võib-olla lisaks peakski nüüd lisama siis seda aspekti veel , et on vaja neid ka spetsialiste , kes seda kõige selle nende uute maavarade käitlemisega saaksid hakkama . et see nõnda peale kasvav nii inseneride põlvkond kui isegi võib-olla ka , kes praegu võib-olla alles käivad lasteaias . et kui me räägime sellest nii-öelda 10-aastasest perspektiivist , et juba peaks neid nii-öelda helgemaid peid kuidagi sealt ka nii-öelda suunama . et siin on ka haridussüsteemi vaja natuke sellist nii-öelda teistsugust tõuget . kuidas te ette kujutate seda suunamist ? et peaks olema näiteks geoloogiaalaseid õppetubasid rohkem algklassides , põhikoolis , nii nagu oli ka meil selle avaürituse raames oli sel teemal diskussioon . et noored juba teaksid varakult pealt , et kuidas need süsteemid toimivad . et kui lapse käest küsida , et kust sa nii-öelda piima saad , siis ta näitab külmkapi peale . aga sa või siis nii-öelda või kui küsida , et kuidas see mobiiltelefon tehtud on , siis tal on samasugune , et ta ei oska seda vastata . et ta ei tea neid protsesse seal nii-öelda taga , kuidas see maavara kõigepealt on üldse uuritud , kuidas on leitud , kuidas seda on tööd kaevandatud , töödeldud , kuni ta siis jõuab selleks pisikeseks mikroelemendiks tema mängukonsoolis . Meelis  no selles mõttes me praegu tegelikult jõudsime selle ühe nagu olulise teemani , vähemalt meie jaoks on ühiskondliku arvamuse kujundamine . ma arvan , et see on üks oluline selline osa tegelikult maavarade kasutuselevõtu uurimise ja kogu selle temaatikaga seoses , sellepärast et noh , ma saan aru , et me tegelikult ju mingil määral räägime siin sümbolitest , mida on mingil ajal peetud Eesti jaoks pühaks , eks ju . noh , räägime kasvõi fosforiidist , eks ju , see on mingi sümbol , millest kõik räägivad , aga mingil momendil me tegelikult peaksime nagu ühiskondlikku sellist nagu arvamust võib-olla proovima muuta , sellepärast et kui ma võin nagu vaielda , siis ma arvan , et mitte küsimus ei ole mitte , et fosforiit oleks sümbol , vaid sümbol on fosforiidi vastu olemine .
et see on , see on veel keerulisem tegelikult see olukord . võib-olla tõesti jah , ma olen nõus . et ma lihtsalt , aga jätaks selle fosforiidi , et tegelikult me oleme mingi aja noh , elanud mingis sellises eraldiseisvas maailmas , eiranud näiteks uurimist , teadmisi , mis puudutab maavarasid ja nüüd me tegelikult peaksime ka selles osas muutma võib-olla sellist ühiskondlikku arvamust , et see on teema . Alvar . Jätkaks võib-olla seda pikka ringi , et loomulikult , et üks maavara , et maavara loodusvaras tekiks , tähendab , loodusvara on kõik , mis meie ümber on . maavara tekib siis , kui ta on juba kasumlik sealt välja tuua . seal on see pikk ring ja pikk protsess , nagu Eerik ütleb , 10 aastat või sa ütlesid 10 aastat või sajad . 10+ ütlesin . Nii , niimoodi , see on pikk protsess ja seal tulevad mängu järgmise etapina , kui geoloogid ja geoloogiateenistus on selle esimese uuringu ära teinud ja andnud Enele üle selle raporti , siis tekib nagu riiklik arvamus , otsus tehakse , kas minna edasi-tagasi või mitte midagi teha . Tulevad väemehed siis , kui minna edasi , siis tulevad tehnoloogid ja tehase inimesed . ja mingil põhjusel , kui räägitakse maavarast , siis kõik näitavad näpuga geoloogide peale , et te teete paha . me oleme tegelikult need , kes kunagi ei kaevanda , geoloogid ei kaevanda . Veiko Kalu siin kõrval kaevandab , eks ju , juba . see on hea , et paha selgus . ja siis , kui midagi häda on , siis näidatakse geoloogide peale . me oleme ainult need infokogujad nagu postiljonid , eks ju , toome sinna postkasti mingisuguse kirja ära ja kõik . Ene . minu meelest üks võti , mida ma tegelikult siin ei ole praegu käsitlenud , on see , et nagu Meelis ütles , et me oleme elanud eraldatult nagu mingis mõttes , aga me peaksime seda rahvusvahelist poolt hästi aktiivselt nagu ajama , sellepärast et minu kolleeg Marek just ütles , kuidas tema õppis Ameerikas ja seal on geoloogi elukutse väga-väga prestiižne teema on  tunnustatud , et keegi ei ole sellist pea liiva alla peitmist ega sarnast käitumist . me peaksime üritama nii palju nende naabrite või muu maailmaga suhelda , et me saaksime samasugust mõtteviisi nagu arendada . ja , Erik . siin on midagi , mida noh , me peame ka oma nii-öelda ühiskonda arvestama ja ma olen alati toonud sellist näidet , et võtame kaks maja , mis on kõrvuti , sealt poole kilomeetri kaugusel on üks tuulegeneraator , mis vaikse ilmaga , ühesõnaga teeb õhtuti on kuulda häält . ja siis ühes majas elab selle tuulegeneraatori omanik ja teises elab lihtsalt noh , nii-öelda inimene . ja siis on niimoodi , et kui siis õhtul on seda häält kuulda  siis on stressis inimene , kes on ühes majas , aga kui häält kuulda ei ole , siis on stressis inimene , kes on teises majas . ja konks ongi selles , et mis tahes noh , seal arendusprojektide puhul kohalikul tasandil on vaja tekitada selline ühine kasusaam . sest võrreldes ameeriklastega muidugi hea on viidata , aga nemad vaatavad teisi filme , kui meie vaatame , nemad ei vaata Tõe ja õiguse esimese köite puhul tehtud ühesõnaga filmi , mis näitab eestlase nii-öelda süvaloomust , kuidas me suhtume oma nii-öelda nagu naabrisse ja kõigesse sellesse , mis toimub . ja sellest saab üle ainult ühesõnaga koostööga , aga koostöö aluseks on ühine kasu  ja vot , kui me sellest nüüd nagu aru saame , et kui kõik saavad aru , et missugust kasu nad ühesõnaga saavad , et see on minu arvates nii-öelda nagu pragmaatiliselt nagu kõige olulisem . ja muidugi me võime püüda meie inimeste noh , nii-öelda mentaliteeti muuta nagu teiste riikide näidetega , aga minu arvates sellise ühise eesmärgi ja kasu ja koostöö võimaluste tutvustamine , näitamine , see on palju lihtsam . Läheks hästi palju nüüd konkreetsemaks , et me oleme juba natukene ennast soojaks rääkinud . me siin täna nägime väga konkreetselt slaidi peal kiht seal Rakvere lähedal , fosforiit , mis on nüüd uuesti kuidagi mõõdetud , uuritud ja ma saan küll aru , et ma nüüd võib-olla käitun siin natukene liigselt ajakirjanikuna . aga siiski , et kui me teame , et nüüd see seal kõik on , Ene  mis on nüüd veel puudu , et seda kõike hakata siis seda maavara kasutusele võtma ? väga palju asju on puudu , sellepärast et meie andmed , kõik see presenteeritu ju baseerub sellel , mis on tehtud enne aastat 1989 , eks ole .
praegu nagu juba juttu oli , praegu on isegi ainete proovimiseks hoopis teise täpsusega analüüsid . see materjal , mida toona tehti , see on enamasti hävinud , sest tegemist on pudeda materjaliga . nii et me ei saa isegi mitte kontrollida seda järgi . Me tegelikult ikkagi ei ole praegu mingit informatsiooni selle kohta objektiivselt . meil on mingi ülevaatlik informatsioon , mis tegelikult tuleb kontrollida . Alvar ? aga me ju avastasime enne , mäleta , eks ju , me avastasime vist aasta 2014-13 tegime laboris , siis kui veel ei tohtinud fosforiiti uurida , tegime analüüsi ja leidsime taludes , et muldmetallid on nende samuste värkide sees . see on uus info , jah . nii et see on uus info , nii et me lähme ikka edasi kiirelt . Erik Puru , mida peaks tegema selle jaoks , mis peaks olemas olema ? nüüd saate võib-olla täpselt need samad punktid kõik ette lugeda uuesti . ära vahele jätame . mis siis peaks olema selle jaoks olemas , et me saaks ikkagi noh , tõepoolest tegeleda millegiga , mis sellele ühiskonnale on kasulik . et oleks võimalik uusi , kas siis noh , nimetame tuleviku maavarasid kasutusele võtma hakata . tark riik , tark juhtimine ja koostöö . Nonii , paneme peo kokku , lähen mina . kuule , sul jäi midagi vahele . ei no need on nagu põhimõtteline , eks ole , et kui noh , meil on teemasid , mis ikkagi jääb ka siin isegi hetkel veel nagu ministeeriumide vahele rippuma . näiteks ? noh , kasvõi see , kes Eestis teeb nagu põhjaveeseiret või kes teeb siin seismoseiret , no selliseid küsimusi , mis nagu noh , meil nii-öelda nagu ripuvad , eks ole , et ja kas on vaja neid igal aastal hankega lahti mängida , kus läbiviijal on totaalne ebakindlus selles suhtes . põhjavesi on üks meie kõige tähtsamaid ressursse veel , ma ei tea kui palju . ja kas te ütlete siis tegelikult seda , et meil ka omaenda nii-öelda selle süsteemi korraldus , nagu me oleme selle seaduste , määruste , reeglitega üles ehitanud , tegelikult takistab mingite selliste julgete tulevikku suunatud sammude tegemist ? Tähendab , ma ei tea , kas süsteem ise takistab , mis tahes struktuur tegelikult ei ole kunagi takistuseks . takistuseks on koostöö puudumine ja keskendumine protsessile , mitte ühisele eesmärgile . Meil. Ma võib-olla noh , kuna ma olen ikkagi selles mõttes nagu konkreetse tööstuse esindaja , siis võib-olla ärge nüüd seda võtke nagu selles kontekstis , aga mida mina näen , noh üks , siin on kaks või kolm sellist olulist asja , mis tegelikult minu arvates takistavad . esimene asi on tegelikult see , et tõesti väga pikka aega maavaradega tegeles Keskkonnaministeerium . ja ma olen täiesti nõus , et kõik need keskkonnaaspektid on olulised , aga saate aru , et tegelikult ministeeriumi enda funktsioon on teine . maavarade uurimine , maavarade kasutuselevõtt ja maavarad ise on üks oluline osa tegelikult sellest riigi tööstuslikust , majanduslikust potentsiaalist , eks ju . see oli üks asi , mis minu arvates noh . ehk sihuke elementaarne , ütleme mingis mõttes kontrolli ja tegevuse lahus hoidmine . absoluutselt , see ilmselgelt minu arvates takistas . nüüd ta on Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumis maavaradega seotud temaatika ja ma arvan , et see on jumala õige koht . tegelikult seal ta peakski olema . see on üks . see on üks . Teine asi on tegelikult seadusandlus . praegu , kui vaadata korra näiteks seadusandlust , no me oleme praktiliselt inimesed , ma loen maapõueseadust ja tegelikult seal on väga palju selliseid punkte , noh , mis annavad päris suure sellise maavarade , eriti kasutuselevõtul , päris suure sellise tugeva õiguse Keskkonnaministeeriumile ja kohalikule omavalitsusele . ma ei eira absoluutselt nende rolli ja ma ütlen ausalt öeldes , võib-olla isegi kõige tähtsam on veel kohalik elanikkond  sest kõik need aspektid , mida ma kirjutan 100% kõigele sellele alla , mida Eerik ütles , eks ju . aga ma leian , et see tegelikult see ring peaks olema tunduvalt laiem , eks ju . ja noh , kolmas on tõesti seesama , et me ei ole ikka . kui te kolmanda juurde lähete , mis tähendab , ring peaks olema laiem , kes seda ringi peaks veel täitma siis ? no ma arvan , et need inimesed , kes tegelikult on selle maavara kasutuselevõtu juures otsustavas rollis , enamas rollis  no näiteks Majandus-Kommunikatsiooniministeerium , no näiteks Rahandusministeerium . lõppkokkuvõttes tegelikult loeb ju väga palju see , milliseid materjale esitatakse poliitikutele . on ju nii ? ja sealt tulenevad ka väga palju ka lõpuks poliitilised otsused . ja noh , kõik need omavahel sellised seosed , ma ausalt öeldes natukene intrigeerin , aga ,
aga ma teen seda, natukene meelega ka. Mm-hmm. Et lihtsalt minu arvates on see, no need sellised... Ja nüüd oli kolmas punkt ka. Ja kolmas on tegelikult see sama, et me ei ole ikka väga palju midagi uurinud. Ja me üritasime seda teha 2011. aastal, kui me hakkasime lugema erinevaid materjale fosforiidist. Ja siis me saime tegelikult aru, et me ei tea ikka päris mitte midagi. No. Aga võibolla see on meie viga. Ma ei tea, mida saalis küsija tahab küsida, aga ma ennem ikkagi provotseeriks Meelis vastu. Aga kas te ei tee nüüd seda klassikalist seda, et te vaatate ühele poole, oi ministeerium te ei tee ja poliitikud teisele poole, teadusasutus, oi teadust ei tee ja oi amet sa ei juhi. Aga kuhu jääb see nii-öelda erainitsiatiiv? Me oleme vabariik veel siia maani, kõik on võimalik, Viru Greemia Grupp saab tulla omade initsiatiivide, plaanidega, nii-öelda vedada seda täpselt samamoodi nagu ministeerium. Ausalt, seda provokatsiooni ma ootsingi. Ma tahtsin öelda, et me oleme täitsa nõus kaasa lõuma. Kanda protokolli palun, jah? Nii, Alvar. Ai, vabandust, nüüd oli ikkagi saalis vahepeal küsimus. Jah, ole sein Eesti mäeselt. Töötab. Et tahaks ka provotseerida. Et palju meil on veel vaja geoloogilisi uuringuid teha, näiteks fosforiidi või mõne teise maavara puhul, et minna järgmise sammuni ehk katsetootmise, katsekarjäärini, ehk mitte kaevandamiseni, aga selle vahepealse sammuni, kus saavad geoloog, mäeinsener ja tehnoloog kohtuda. Keda selts soovib vastama sellele küsimusele? Alvar? Täitsa no, Alvar, kes tahab. Jah, kes tahab? Alvar. Ministeerium äkki? Võibolla... No, tõendab, no. Kui sa mulle sõna andsid, ma ütlen selle ära, mis ma tahtsin enne öelda, et võibolla nüüd õige aeg, et... Poliitiku tegemiseks praegu. Meelis siin ärgitas, eks ju, ühe ideega ja meie peale nüüd näpuga näidata ei saa. Meie kodulehel ripub üleval üks kutse, kes läheb sinna esilehele ja leiab alt, et Eesti Geoloogia Teenistus on väga õnnelik, kui ettevõtjad liituvad juba uuringute varases staadiumis. Mhm. Aga ma ei tea, Ene võibolla vastab. Ene, sellel, kui kaugel me oleme ikkagi siis sellest, et jõuda proovi kaevamiseni, jah? Siin küsiti väga konkreetselt, kui palju, ma ei tea siis, kas ajaliselt või mahuliselt või ma ei oska teile vastata. Rahaliselt. Ei, raha ei ole. Mäe, see paneb ise raha välja. See sõltub tegelikult ka jooksvast protsessist. Me ju täpselt, kuna me ju mitte midagi ei tea, siis me ei tea ju, mis tasemel midagi... See uuring, kui detailideni ta peab välja minema või ei pea või need... Aga enne, kui te ütlete midagi, ei tea, kas te siis ütlete, et see slaid, mida me siin teleprogramm nägime, et see kõik on... Nende leilis mult metallide osas me ikka suurt midagi ei tea. Jah, et no võibolla jah selline, no mina ei tea, kas katsekaevandus või mingisugune surf või puurimine jämedama, ühesõnaga, et saada rohkem materjali kätte, eks ole, kõik need asjad. Aga ikkagi noh, väidan, et arengud on toimunud ja see sama projekt, mille me nagu siin Tartu Ülikooli poolt läbi viisime, mis tegi nüüd ja aasta tagasi sai valmis kogu Virumaa hüdrogeoloogiline mudel, mille alusel on sisuliselt võimalik prognoosida ka noh, nii-öelda juba noh, nagu rajatavate katsekaevanduste või siis no nimetasime siis virtuaalsete kaevanduste mõju nagu põhjaveele. Et need mudelid on nüüd olemas, need on nii-öelda kasutuseks valmis, eksperdid on olemas, kes saavad neid kasutada ja kogu see kontekst tegelikult on nüüd nagu loodud selle jaoks. Ja siin saab vaadata ka väga suuri prognoose, sest noh, ei saa üle ega ümber, et siin näidegi, kui me tuleme korraks fosforiidi juurde, ja siis oli siin ka väga palju teisi hirme. Noh, näiteks, et Dictyonemargilliit süttib. Selleks on olemas praegu tegelikult keskkonnatehnoloogiad, mis ole väga odavad, aga on võimalik see täielikult välistada. Oli see argument, et fosfor hakkab leostuma merre. No, tegelikult seda, nüüd mudelid on näidanud, et see ei ole nagu tõsine argument. Siis olid sotsiaalsed aspektid, mis ka nagu ei ole enam, aga see põhjavee, nii-öelda hoidmine, põhjavee komponent, see kõige suurem väärtus, mis meil on ja seal on see, kus on kõige suurem konflikt sisuliselt võimaliku kaevandamisega, siis see on kindlasti see, mille käitumise uurimiseks põhimõtteliselt meil on olemas maailma tasemel eksperdid, Andres Marand istub siin tagareas geoloogiateenistuses nüüd, kui ka tegelikult mudelid, millega nagu seda teha, nii et me ei ole nagu paigal seistnud.
aga kui küsimus oli ikkagi , et millal ? No jällegi , et ma ei tea , mina jällegi ei tea seda , kui palju on selline seadusandlik protsess nagu paigas kõige selle jaoks ja teine asi muidugi on ikkagi ka need sotsiaalsed asjad , kui ma sellest ka siis veel räägin , ma ei tea , kas ma olen liiga pikaks rääkima . aga kui ettevõtja teeb nagu kõike ainult nii , nagu on seaduses , noh seaduses loeb , et ma pean tegema keskkonnamõju hinnangu ja ma pean minema seda rahvale esitlema . minu jaoks on see umbes sama kui siis selline asjalik ettevõtlik mees , talle ema ütleb , et kuule , sa peaks lapsi saama ja siis ta läheb ühesõnaga tänavale , leiab mingi suvalise naise ja vaatab seadusest , et ma pean minema perekonnaseisuametisse , et see registreerida . et see , meil on vaja vaadata väga palju laiemale seaduse järgimisest . kui me sellest ükskord aru saame , siis me teeme sammu edasi . kui me ei saa sellest aru , siis jäävadki need konfliktid õhku . Ja siis minnakse kohtusse ja advokaadid kohtus võitlevad hoopis teistsuguste asjade ümber , mis on see tegelik asjasisu , eks ole . Nad leiavad selliseid asju ja kõigis nendes asjades on ainult kaks võitjat . Üks on meedia ja teine on siis advokaad . Punkt . ja täpselt nii me teeme ju . no praegu. Jah , täpselt . aga kuidas me siis sellest üle saame , et me nii enam ei teeks . no just nimelt ongi vaja siis ühesõnaga täpselt seesama , see . armastus tuleb kirjutada seadusesse . Andres peab Pearuga läbi saama , vabandust , noh et kui nad ei saa , siis vaadake , mis seal toimus . no aga Tõde ja õigus tuleb ümber kirjutada . no ma loodangi , et kaasaegne ühiskond on pisut edasi läinud sellest hetkest . ma arvan , Meelis tahab seda kommenteerida . ja absoluutselt , ma noh , see naise jutt mulle väga meeldis , aga tegelikult kui möönan seda tõesti , et ka ettevõtted tegelikult , kui juba huvitatud arendaja pool , siis peaksid ikka pingutama , sest noh , see , kuidas on asju aetud , noh kindlasti on seal õppida , eks ju . ja sageli noh , ka mina olen käinud kohtumisel inimestega küll ise külalisena , küll ise pidanud kohtuma ja tõesti noh , tegelikult on vaja ikkagi nagu ka see on täpselt nagu äriski , sa pead oma kliendi või sa pead ka inimesed ära rääkima , veenma ja tegelikult ka näitama , milline see kasu on , absoluutselt nõus . ehk kui me vaatasime täna ja teame , et see on seal Rakvere lähedal , kas siis juba peaks olema Rakverega mingi kontakt olemas ? pigem mitte selles staadiumis , ikka kõigepealt uuriks , et mis see ikka on . aga kas see uurimine juba ei tekita nagu kõhus mingeid krampe ja kui ütlevad , et tüübid tulevad siia uurima , siis ma nüüd ei taha just Eeriku pärast seda näidet tuua praegu siin . too ikka . toon , okei . mulle väga meeldib see näide . et tehase plats oli ju põhimõtteliselt välja valitud juba . Valitsuse poolt olid ette nähtud eriplaneeringu tingimused kõik . ja siis läks see asi kolinal kraavi , sest et Eerik tuli , ütles , et see ei , et pole . Eerik ei öelnud , et ei ole vaja uurida , ütles keegi teine , eks ju . aga enne veel , kui üldse uuriti , oli asjal kriips peal  ei no ei , mina arvan , et uuringutega oleks kindlasti tegelikult pidanud edasi minema , aga miks kõik kohalikud poliitikud olid selle nii-öelda nagu vastu , oligi sellepärast , et vastavalt eriplaneeringu seadusele kohaliku omavalitsusel polnud enam mitte mingisugust otsustusõigust nende tulemuste üle , mida nende uuringutega saavutatakse . ja tulemuste tõlgendamine on alati hall tsoon . et vaadake praegu Tallinnat , vaadake seda Lasnamäe haisu , minge küsige nende inimeste käest , kuidas teile ühesõnaga meeldib . aga ühesõnaga ametkond ütleb , et kõik on korras , kõik on väga hästi , meie aparaadid midagi ei näita ja siis noh , see natuke haisu ei tee ühesõnaga mitte midagi . no see ei käi niimoodi tegelikult , et siin on vaja ikkagi noh , et need uuringud , mida tegelikult plaaniti ju , need uuringud ei oleks andnud vastust küsimustele ei või jaa , eks ole . see ei olnud kunagi nii-öelda eesmärk . Need oleksid pidanud ühesõnaga siis minema ametkondlikusse tõlgendamisesse , kusjuures kohalikul omavalitsusel oli täiesti välja võetud ühesõnaga roll midagi siin veel hinnata või siis arvata . ja vot see nüüd oli see , kui me sellest aru ei saa , et siis midagi on ka valesti . et siis juba tegelikult varsti peaks minema ikkagi Rakvere rahvaga rääkima .
Jah , väga-väga huvitav argument , aga ma väidangi seda , et näiteks Rootsis on võimalik see , et Kiruna rinn koliti teise kohta põhimõtteliselt , kuna raud oli nii-öelda nagu tähtsam või kolitakse . Need , kes vaatavad seda videoülekannet , ma ütlen , Rakverega ei ole see praegu plaanis . ja , aga kuula nüüd ja seetõttu tõepoolest see asukoha värk on kohutavalt tähtis ja kui keegi siis nii-öelda tõesti tuleb ja hakkab rääkima Rakvere rahvale , et kuule , meil on siia linna alla , eks ole , plaanis see nii-öelda kaevandus teha , eks noh , nii-öelda , et siis tõesti seesama meie Ida-Virumaa mudel muuhulgas tõi välja ka kõik , ütleme , selline linnastumise ja teedevõrgu nii-öelda need vastuolud , tõi välja looduskaitsealade nii-öelda piirangud ja siis ega väga palju variante nii-öelda nagu see kõik töö on juba noh , põhimõtteliselt tehtud ja on tõesti selliseid alasid , kus võiks tutvustada julgelt mingil hetkel neid plaane kohalikele elanikkonnale , aga jällegi see tutvustamine ei saa olla selline , et minnakse nii-öelda saalitäie inimeste ette ja nüüd öeldakse , et vaadake , siin on see punane ala , kus nagu niimoodi on , siin on vaja ikkagi noh , ma arvan isegi mingitel valitud aladel personaalselt inimestega kohtuda ja rääkida ja sest on olemas erinevad tsoonid . üks tsoon on see , kus inimesed on kõige rohkem mõjutatud , teised on , kus on ühesõnaga võib-olla natukene , kolmas on , kus mõju tegelikult üldse ei ole  nii et noh , sellest kõigest on vaja nagu aru saada . Alvar Meelis ja siis on meil tegelikult saalis küsimus ka kohe ootamas . ma võtaks ikkagi seda nagu hirmu praegu madalamaks ja need ka , kes seal internetis vaatavad , et meil ei ole , ei isegi fosforiiditükki ei ole kaasas , aga sealt laua pealt fosforiit kadus esimesena ära muidugi . see on okei okay. . aga Rakveres ega kuskil fosforiidialal minu teada ei ole seda tehase asukohta veel paika pandud  ausõna ei ole . ja me ei oska isegi seda kaarti lugeda , mille me ise koostasime selle suure KIK-i projekti käigus , mis maavarasid puudutas , et kus see tehas võiks asuda . nii et see hirm on maas , aga ma siiski viitaksin oma hea kolleegi sellele kontseptsioonile koostööst ja jälle ikka rääkides fosforiidist . Koostöö komponent on ülioluline , aga kuidas on Eestis nüüd fosforiiti uuritud peale seda , kui me saime uue iseseisvuse , siis on kõigepealt seal 90-ndate alguses olid rahvusvahelised eksperdid , kes tegid siis viimase ekspertanalüüsi ära veel toolse Maardla kohta vist . peale seda oli pikk vaikuseaeg , siis hakkas uurima VKG fosforiiti , siis hakkas uurima riigifirma , noh , kelle kliendid me kõik oleme , sinna raha anname , eks ju , Eesti Energia fosforiiti ja nüüd hakkas uurima Eesti Geoloogiateenistus fosforiiti ja  väga kihvt oleks , kui me saaks nagu ka , ma ei ütleks , et leivalt nüüd ühte kotti panna kõikide uurijatega , aga no ikkagi saaks nagu infot vahetada , sest ei hakka seda fosforiiti üks ja suur kunagi Eestimaal kaevandama , et siis , kui see kaevandamiseks peakski minema , kui sellel on selline väärtus , siis see formaat on absoluutselt teine ja võib-olla keegi siin saalis ei aima , milline see on ja see on rahvalähedane . Meelis . Tegelikult me räägime selles mõttes nagu kahest osast , üks on strateegia , et noh , et  kuidas seda siis peaks uurima ja noh , ma arvan , et eelnevate ettekannete jooksul te väga palju kuulsite seda , et riik peaks uurima . jumala õige , teatud staadiumis peakski riik uurima ja võiks uurida tegelikult koos ettevõtjatega , see ongi tegelikult selline suur pilt , mis noh , on minu meelest õige , sellepärast et nagu me ütlesime ka üldtuuringute ja üldgeoloogiliste uuringute puhul ongi vaja tegelikult seljad kokku panna . ja mingis staadiumis võib siis tõesti see uuring minna rakendusliku poole peale üle , eks ju . aga mis nagu taktikasse puutub , jumala eest , no see on õige , et kui nagu minnakse puurima kellegi tagahoovi , eks ju , no siis see inimene ikka peaks teadma . nii lihtne see on . väga hea , aitäh , palun . aitäh . Tarmo Aln nimi , Eesti Geoloogia Selts , et väga huvitav on alati kuulata seda diskussiooni , et mis maavarasid me uurime ja kuna me kopa maa sisse lööme . et noh , selle üle on huvitav diskuteerida , et seal on põhimõtteliselt kolm tingimust , eks ole , peab olema nõudlus , peab olema võimalus ja peab olema teadmine . ja see päeva esimene pool tegeles nüüd meil hästi intensiivselt sellega , kuidas seda teadmist nagu hankida . et täna see paneel on tegelenud nüüd sellega , et kuidas luua see võimalus
et seda nõudlust rahuldada , juhul kui see peaks tekkima . aga see , millega geoloogiateenistus tegeleb , on selle teadmise hankimine , eks ole . ja kui me nüüd meenutame , millised ettekanded meil olid päeva esimeses pooles , siis keskendusime sellele , kuidas seda uuringut läbi viia , millise standardi järgi ja kuidas seda varu siis arvele võtta . ja siin Heiki Bauer , kes on ära läinud , üritas ka korrelatsiooni luua meie täna siis Eestis toimiva varuarvestuse süsteemi ja siis selle rahvusvahelise standardiseeritud süsteemi vahel . noh , seda võib tuua , aga ütleme niimoodi , et üks see probleemide puntra algus on seal , et meie tänane see uuringu organiseerimine ja varule arvele võtmine tegelikult ei toeta selle siis võimaluse loomist selle varu arvele võtmiseks . ehk ta ei ole tegelikult selle rahvusvahelise standardiga kooskõlas . nagu ma aru sain , siis geoloogiateenistus , eks ole , nüüd üritab uusi maavarasid uurida selle standardi kohaselt . aga keskkonnaministeerium , keda täna siin paneelis ei ole ja kes , nagu me kuulsime just äsja , kuni siis üle-eelmise aastani kureeris valdkonda , kureerib täna jätkuvalt siis maapõueseaduse loomist ja sealhulgas siis varu arvestuse metoodikat . täna Eestis kehtiv uuring ja varu arvele võtmine on nagu hästi lühidalt kokkuvõttes selline , et on eeldefineeritud metoodika , mille järgi tuleb uurida ja siis otsustaja otsustab , et kas on selle metoodika järgi täpselt uuritud . ja siis , kui on , siis võetakse arvele  see metoodika , mida täna tutvustati , on põhimõtteliselt selline , et tehakse ära eeluuring ja siis tuleb mängu see huviline , kes tahaks selle eeluuringu põhjal tuvastatud lasundit , geoloogilist varu kasutusele võtta ja hakkab siis seda edasi uurima nüüd selle oma nägemuses eksisteeriva rakenduse alla . et kas ma sain õigesti aru , et see suund on nagu sinnapoole ja kas selles mõttes on siis plaanis ka kuidagi minna seadusandlust muutma kuni sinnamaale välja , et siis see arvestus näiteks ka keskkonnaministeeriumist majandusministeeriumisse üle viia , ma ei tea , siis Enele või Alvarile , kellele iganes . no äkki Alvar oskab siis . tähendab see , mis me , jah , me oleme suuna võtnud sellele kindlasti ja sellepärast see pealkiri ka sellele konverentsile just selline sai , nagu sai , et tuleviku maavarasid , need on siis kõik metallid  fosforiit , võib-olla graptoliit , argiliit , kahvli , metallikand ja ühesõnaga , kus on vaja suurt investeeringut ja suurt edasiminekut , et neid me peame uurima ikkagi rahvusvaheliste standardite alusel . aga praegune seadusandlus ei anna meile väga häid võimalusi , siis noh , uurida me saame ikkagi , tähendab , seadusandlus ei ütle , kuidas me peame neid uurima . selle alguurimise me saame ära teha , aga siis me jääme nagu väheke kinni , nii et see on üks nendest asjadest , millele ka Eerik viitas , et Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumi ja Keskkonnaministeeriumi vahel on asju , mida saab nüüd nii-öelda arengu käigus , eks ju , kindlasti paremini sättida , efektiivsemaks sättida ja mõistlikumaks sättida . et ei oleks seda kordamist ja eksperdid tegeleks nii-öelda ekspertarvamustega , mitte ei tegeleks ametnik , eks ju , oma etteantud ametijuhendi järgi mingisuguse ekspertarvamuse kujundamisega . nii et me kindlasti seda teeme , see on lähitulevik ja ma ütleks , et järgmine aasta ilmselt me saame ka võib-olla raporteerida juba selle nii-öelda selles uues valguses midagi , aga meil on päris pikk arengutee veel ees nendes asjades . kes nende seaduste muudatuste eest veab ? keskkonnaministeerium või MKM ? keskkonnaministeerium , aga keskkonnaministeeriumiga meil on olnud üldiselt väga hea koostöö . see tähendab seda , et kui meil on mingi seadusakti väljatöötamine , siis alati keskkonnaministeerium meiega konsulteerib . me koos töötame välja nagu ettepanekud ja siiamaani , nii palju kui mina olen teemaga tegelenud , oleme me ilusti kahekesi hakkama saanud nende muudatustega . ja maapõueseaduse muudatused on tõepoolest nagu plaanis , aga noh , nagu mitte tuleviku maavaradele veel niipea mõeldes . aga mul tuli üks selline mõte , et see , mida te rääkisite , tegelikult haakub sellega , et meil võib-olla oleks tarvis riigis sellist ühtset tuleviku maavarade riiklikku programmi . noh , nagu kus tõesti kõik annavad oma panuse , annavad ettevõtted , annavad teadusinimesed , annavad ministeeriumid . et see oleks selline kompleksne asi , umbes nagu töötas IT-programm ja oli väga edukas , eks ju .
et võib-olla midagi sellist oleks tarvis , mis lahendaks kõik aspektid , mida siin on välja toodud . ministeerium saab kindlasti olla initsiatiivikas selle tegemisel . aga okei , ma ühe asja nagu veel ütleks , et see muutus võib-olla eelmise maailmaga praegu on ka selline , et Eesti Geoloogiateenistus on nüüd riigiasutusena uuesti loodud , ellu kutsutud peale 20-aastast pausi või palju see paus oli . ja me tegelikult ei ole ühtegi jalgratast uuesti leiutamas , ehk mida me teeme , on tegelikult see , et iga ettevõtlik riik ja arenenud riik paneb oma maavarade uuringusse teatud portsu raha ja see on see eeluuring . ja siis kaasatakse investor ja siis investor läheb sealt edasi , nii et me oleme jõudnud nüüd 30 aastaga sinna , et me teeme esimesi õigeid samme , mis on teistes riikides on nagu leidnud väga head sellist positiivset vastukaja ja majanduse efektiivsus nendes riikides on näidanud , et kõik rahad on pandud nagu õigesse auku . et riik peab ikkagi ise ära uurima , esimese kirjelduse tegema , mis tal sahvris on , millistel riiulitel ja siis kutsuma tegema need uksed lahti teatud reeglistiku alusel , kutsuma ka sinna teised , kes sinna siis suurte seljakottidega , seljakotitäie rahaga tulevad appi . Meelis tahtis kommenteerida . ei , noh , kus seljakoti , ega ei , ei , tegelikult ei , see on absoluutselt õige , et me peaksime ikka , meie isegi , ma arvan , et oleks nõus alusuuringutega kaasa minema või selles mõttes , et osalema juba nendes esimestes etappides , kui me näeme edasi seal mingit perspektiivi , siis kindlasti liigume edasi , aga teadmine maksab ka midagi . seal see küsimus vist sageli ongi , et kui juba perspektiivi näeb , et siis on juba samm kaugemal , et mõnikord võib olla ka nii , et ei näe perspektiivi ja peaks raha mängu panema . aga arendustega see ongi niimoodi . arusaadav , Veiko . ma tahtsin lisada seda , et siin kui ongi , et kui see sahver on kaardistatud ja siis nüüd vaatame , et nüüd onu Joe tuleb kuskil seljakotiga , siis võib-olla nüüd ta tekib siis ka rahval siis see indikatsioon , et ahah , nüüd tulebki see nii-öelda rikas tööstur väljaspool Eestist ja nüüd hakkab siin nii-öelda sonkima , et selles mõttes oleks vaja selle paralleelselt selle kaardistamisega või sahvri täitmisega siis ka täita nii-öelda inimeste teadmisi , et mis need looduslikud ka maavarad meil siis on ja kuidas me neid saame kasutada ja kuidas me neid hakkame kasutama  kui see sahver on piisavalt nii-öelda täis meil . no omavahel öeldes lihtsalt , eks me selle fosforiidi jutu siin ennem sellepärast läbi tegimegi , et näha , et kus kohas need pingekohad võiksid kogu selles protsessis olla . härra Inosto , lühike küsimus palun . filosoofilisemalt . tähendab , Hegel on öelnud , et arengu allikaks on vastuolu ja sealt siis see dialektika seadus , vastandite võitlus , mis on selle kapitalismi aluseks võetud  aga selle seaduse teine pool , vastandite ühtsus , on kogu aeg ära unustatud . kas nüüd ei ole aeg , et see vastandite ühtsus peaks olema see , et me vastandumisest võimalikult hoiduksime ? ja selle ühisnimetajaks võiks olla mahekultuursus . aitäh . aitäh . selle nimel võitleme kõik , mulle tundub . ja see eesmärk on . Ma oleks lihtsalt öelnud filosoofiliselt sulle vastu , et tegelikult see seadus ongi kahe otsaga ja need võitlus ja ühtsus on tegelikult samaaegsed . aga kui meil ei ole seda ühtsust , siis ma kahtlen , äkki selle seaduse järgi ei saa kirjeldada seda asja praegu . oled sa nõus minuga ? veel üks küsimus siit , palun . palun . kui me käsitleme fosforide probleemi , siis tuleb silma kõigepealt  see asi , et kui saabus Eesti Vabariik , siis me viisime , tähendab nii-öelda omalaegsed tööstuslikud varud bilansivälisteks , et neid kasutada . ja teine asi , likvideerisime fosforiidi rikastuse tehase . see oli ka hea . aga nüüd probleem selles , et fosforiidi kaevanduse vastu võitlus on viinud selleni , et näiteks televisioon ja raadio omal ajal avaldas ainult neid asju , mis oli fosforiidi kaevanduse vastane . ma mäletan , 3 aastat tagasi oli Tallinna televisioonis iga nädal laimati fosforiiti ja räägiti , kui kahjulikult need on . proovisin 2 korda , et vastata nendele televisiooni kaudu .
teinekord akadeemik Raukasega meile ei antud luba. Ja kui me oleme käinud ringi mööda rahvast, siis valdav enamus kas ei tea, mis on fosforiit või nad ei ole üldse selle vastu. Ja tegelikult on niimoodi, et fosforiidi vastu on riiklik poliitika. Igal pool tähendab, räägitakse selles, et seda ei ole tarvis, seda ei ole tarvis. Ja kui te vaatate keskkonnamõju hindamise dokumente või aruandeid, siis torkab silma, tähendab, et aruandetes räägitakse alati sellest, miks ei tohi kaevandada, miks on vastu. Kuskil ei räägida sellest, mis tuleks teha, et kaevandada saab. Arusaadav, aitäh. Arusaadav, aitäh. Võib-olla selle keskkonna teema haaraksid härra repliigist. Ja tooks selle siia lõppu aruteluks võib-olla ja pigem selle küsimuse kaudu, et mis need meie just keskkonna küsimustes ja määratud reeglitest, mis meie kohta või noh, ütleme siis meie ühises perest Euroopa Liidust on tekkinud, tekivad. Mis on need asjad, mis täna tegelikult on jäänud võib-olla siin käsitlemata ja mis teevad selle nii-öelda tuleviku vaatamise omakorda keerulisemaks? Et mis need... Lihtsalt teie enda nagu arusaamised mõtted, et mis need küsimused, mis need probleemid on meilis? Jah, ma võib-olla paari sõnaga veel kord jälle arendaja poole pealt, et tegelikult ühiskondlik selline arvamus sageli on see, et kui arendaja tellib keskkonnamõjude hindamise, siis see on kindlalt suunatud. No ma võin ju teile öelda lihtsalt, et tegelikult keskkonnamõjude hindajad on litsenseeritud. See on täpselt sama, kui teadusasutus annab välja haltuurat. See ei ole lihtsalt võimalik. Tähendab, tegelikult üks küsimus kindlasti on selline eelhoiak. Et noh, nii kui seotakse, ütleme, ettevõtjad ja keskkonnamõju hindajad, sest paratamatult varude või lubade kättesaamisel peab ta selle keskkonnamõjude hindamise tegema, seal on mingid hoiakud, eks ju. Kuidas need hoiakud murda? No mina kahjuks ei ole see inimene, kes oskab seda öelda, eks ju. Aga veel kord, et vaadates viimasel ajal tegelikult nende keskkonnamõjude hindamise kvaliteeti ja ma loen neid päris palju paratamatult oma tööga seoses, siis ma võin öelda, et aastate jooksul see on pidevalt paranenud. Eks? Aga võib-olla see on rohkem ka, noh, ma ei oska öelda, võib-olla ülikoolide ja kes tegelikult neid hindajad siis koolitavad ja ka tegelikult õpetavad. Võib-olla Eerik, sa oskad midagi selle kohta. Ma ei oska midagi selle kohta öelda, kas nüüd see on nagu paranenud. Ma arvan, et tarku inimesi on Eestis väga palju. Võib-olla see ongi üks suur probleem. Aga ma tahtsin veel öelda seda, et jah, et võib-olla tõesti see hoiak, et fosforiit ei ole kunagi olnud probleem. Fosforiit on olnud võimalus. Aga kui me alustamegi sellest, et fosforiit on probleem, siis see ongi nagu see küsimus, et kindlasti jällegi ma ikka ette lugema uuesti, aga kõikidest nendest aspektidest, mis ma nagu lugesin, on sotsiaalsed aspektid, on nagu kõige tähtsamad praegu mulle tundub. Nad on kõige rohkem nii-öelda nagu lapsekingades. Aga Eerik, kui ma korraks võin niimoodi nokida, et mida te selle sotsiaalsed aspektid all mõtlete? Et kui te... Noh, lihtsalt seda, et kui me oleme nii-öelda nagu tark riik ja kui me läheme mingisuguse projektiga siis edasi, siis me tõesti peame olema võimelised inimestele suhteliselt varakult selgeks tegema, mida see nagu tegelikult kaasa toob. Näitama. Ma ütlesin, et meil on olemas põhjavemudelid, meil on olemas igasugu atmosfäärimudelid, meil on olemas kõik see. Ja võib-olla tõesti, et kui isegi nagu Eesti teadlasi ei usuta, et siis võib-olla kaasata mingiks hetkeks mõned nii-öelda välisteadlased, kes oskavad nagu selgitada siis seda, mis on nii-öelda see reaalne nii-öelda nagu sisu. Aga paratamatult, kui jällegi vastavalt seadustele see töö on nii-öelda antud ettevõtja maksta, siis see suhtumine, et see, kes maksab, see tellib muusika, see ei tekita usaldust. Ja selle tõttu ma räägigi sellest bürokraatlikust protsessist, mille nimi on keskkonnamõjude hindamine, vaid ma räägin üldistest kontseptuaalsetest arusaamadest, mis näiteks juhtub ühesõnaga põhjaveega, mis juhtub seal mõne sooalaga või elusloodusega.
nendele küsimustele printsipiaalses mõttes on kõigile vastused olemas juba ammu enne , kui me hakkame kaevandama . Muidugi , kui ma ei tea mäemehi ja kui ma paneks sinna lisaks , et ma ei usu , et lõpmatult kaugel on ka see aeg , kus kaevandama hakkavad robotid koos kohese tagasitäitmisega ilma põhjavee taset langetamata , eks ole . Noh , et see , ma arvan , et see aeg tuleb ka . Ja kui see aeg tuleb , siis tegelikult põhjaveele ka mõju üldse nii-öelda kaob ära . ja kui see aeg tuleb sama kiiresti , kui me 10 aastat tagasi ei teadnud , mis asi on droon , siis noh , millest me üldse nagu räägime , et siis keskkonnamõjud on viidud nagu väga väikeseks põhimõtteliselt . nii et noh , oleks ikkagi nagu optimist , siis mina arvan tõesti see , et praeguse aja noh , see geoloogiliste uuringute taaskäivitamine on kindlasti nii-öelda väga õige samm , isegi kui see noh , mõned otsused jäävad nendele põlvedele , mida ükski siin istujatest ei näe , aga... järgmisel ajal , kes Veiko ? ma arvan , et ikkagi olen selle hariduse või haritamise juures , et ja ennekõike ka võib-olla , et see info leviks , siis peakski näiteks noortele seda nii-öelda rääkima , nemad oskavad seda nii-öelda noorte keelt ja noorte slängi ja siis äkki nad ühel hetkel hakkavad mõtlema , et kuskohast need materjalid tulevad , mida nad igapäevaselt nii-öelda nii elektritõukeratta juures kasutavad , jalgratta juures , korvpalli mängides , et kuskohast need materjalid on tulnud . ja et ahah , need ei olegi Eestist tulnud mm-hmm. et aga Eestis on midagi muud , mida me saame ära kasutada . ehk niikaua , kuni me teeme ainult põlevkiviga selfit , eks ju , et siis ei . Yeah. ei jõua kohale lihtsalt võib-olla . Alv . mina väga ei muretseks tõesti praegu selle keskkonna igasuguste võimalike nihuminemiste pärast , sest ütleme , seal on normatiivid nii selgelt ette antud ja see , kes võtab endale julguse saada kätte kaevandamise luba , ütleme seal kauges tulevikus , noh , see on ikka julge inimene kindlasti ja ega kõik silmad vaatavad talle peale ja ta ei saa seal midagi teha , mis keskkonda ära rikuks  aga mulle meeldib ka see idee , et teatud osa tehnoloogiast areneb palju kiiremini , kui me isegi arvame ja see robotite kasutamine , Euroopa Liit on üle 50 miljoni pannud kaevandusrobotite arenguprojektidesse ja seal on ikkagi väga palju on asju ära tehtud ja võib-olla Eesti saab selliseks katsepolügooniks teatud pehmetes kivimites kaevandamise jaoks , eks ju . Ma olen kuulnud , et selline huvi on täitsa olemas teatud gruppidel  et selles ei ole nagu midagi halba . aga noh , teiselt poolt loomulikult see , et not in my backyard on selline kontseptsioon jääb ikkagi . aga sellest hädast , et ärge minu tagaaias kaevake , saame ikkagi üle , võib-olla ka teistmoodi nagu kasumimudeliga või jagamisega , tähendab see , kus see kaevandus asub . Need inimesed tuleb ikkagi eeskätt sellesse business'isse nagu kuidagi sisse tõmmata , neil peab kasu olema , neil peab olema mingi kompensatsioon ja neil peab olema ka vastutus selle eest . no ütleme ausalt , kui inimene teaks ikkagi , et tema tagaaias kusagil maapinna sees on 10 kilo kulda , ta ei jätaks ühtegi nii-öelda kuupsentimeetrit sellest mullast oma tagaaiast välja kaevandama . aga vot see ongi see ühise väärtuse tajumine , iga inimene peab aru saama , aga mida konkreetselt mina sellest saan , mida minu kogukond saab ja mida Eesti saab . ja niikaua , kui tal neid vastuseid ei ole , niikaua ta ei orienteeru selles teemas . Lõppsõna . Tegelikult meie oleme sinna suunas teel , aga väga konkreetne skeem on meil väljatöötamisel , et me pakume välja oma ideed , kuidas arendada välja kontsessioonimeetod . See tähendab seda , et mis tingimustel siis tulevikus , no see on just suunatud võib-olla tuleviku maavaradele , mis tingimusel siis ettevõte saab selle õiguse kaevandamisloa omandamiseks , mida ta peab lubama erinevates aspektides , keskkond laiemas mõttes , mitte ainult keskkond , vaid ka sotsiaalmajanduslik pool seal ümber , aga see on praegu meil töös , nii et me tegelikult oleme sinna suunas teel . väga hea , aga täitsa viimane küsimus või kui repliik , siis aga võib-olla ka küsimus , palun . on lihtsalt kommentaar , Erki Niitla on täna siis Eesti Mäe Selts . tahaksin jätkata sealt , kus Eerik lõpetas , et me peame saama aru sellest ühiskasust . ja minu meelest on täna riik teinud kõik selleks , et me sellest ühiskasust aru ei saaks . et
Maavara kaevandamisõiguse tasu on klassifitseeritud keskkonnakasutustasuks. Selle kasutamine on limiteeritud, seda kasutamisvaldkondi on ära hägustatud. Riik ei ole täna tegelikult kogu selles protsessis ja mitte ainult maksustamises, vaid ka loastamisprotsessis ja protsessi juhtimises võrdväärne partner. Et kui toimuvad need samad keskkonnamõju hindamiste arutelud ja kohtumised kohalikega, siis need üks või kaks õnnetud keskkonnaameti ametnikust istuvad kõige tagumises reas. Ja jumala eest, et keegi nende käest mitte midagi ei küsi. Selle asemele tulla ette ja juhtida protsessi. Et kogu selles loos on riik täna kõige nõrgem lüli. Ja noh, võtame ette MKM, see sama maja, vist kaks maapõuespetsialisti, keskkonnaministeerium, kaks maapõuespetsialisti, eelmisel aastal likvideerisid ära osakonna. Jah, nüüd on vastutus delegeeritud nii-öelda keskkonnateenistusele, aga ilmselgelt ei suuda üks amet nii-öelda päästa päeva. Et riigi tasandil me võime täna öelda, et maapõuealane kompetents puudub. Ja see on üks suur probleemide alguskohti. Aitäh! Aitäh! Aitäh selle repliigi eest ka, oli terav, aga noh, tänase päeva päästis, eks ju. Õhtusöögi paneb ka veel lauale, nii et selles mõttes juba tahtesid niimoodi lõpuks tuju üles poole tõsta asi seegi. Aga tõesti nii kaua, kui me tajume, et ühiskondliku tellimust kõigele sellele ei ole, on ministeeriumites ka vähem inimesi. Sellest ühiskondliku tellimust just kui ei ole. Nii et väljakutse tõesti kõigile, ei ole see lihtne probleem lahendada, ma väga tänan. Arutlejaid siin ees, Jene Jürjens oli teie ees, Meelis Eldermann seal tagantpoolt võttes, Erik Puura, Alvar Soesoo ja Veiko Karu. Suur aitäh!